Good morning guys. Kayod na naman tayo guys. Maling maga. Umambon-ambon pa. Hindi natin pinakarwa si partner. Hindi pa na yung ulan. Si partner medyo nang gigitata. Kasi obvious din pag pinakarwas mo, maya ulan na naman. Good morning, good morning. Partner, gigitata Hindi mo na natin pinakarwas. Obvious kasi panay ang ulan. Good morning, bye bye.